Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. BJP East Karbi Anglong District Committee atum pen ta ningkan 50 kechok Black Day mate arni ki-ik katalon pon. Karbi Anglong arongsopi Farmer Growth Center Auditorium Hall Diphu along BJP aparty pen Black Day mate arni ki-ik arni talon pon. Kedamtang 1975 aningkan Vosik niphai 25 arni lake India aphan lake arni ki-ik mate Black Day pusi hok ponlo. Lasonsi pini Vosik niphai 25 arni Karbi Anglong arongsopi Farmer Growth Center Auditorium Hall Diphu along ta Black Day arni talon ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno kejai pon ke kedamtang 1975 aningkan Vosik achiklo niphai 25 arni Congress atumsi kechari mate Prime Minister Indira Gandhi kachari ahutlo. Lasi halaso ahut kachenek Supreme Court pen order pidet aphi ta election bibedetsi emergency si pedo thuronglo. Lapen thu aphi ke kepachethang atum mate ke-ongdung pherangke atum aphan ta hem kangsam benglo. Anparta India along kachethang klong alunsepo pen danglok kethek kere atum aphan kadokave lakh 7 abangphu bangphi atum aphan hem kangsam beng ponlo. Halaso ahut mane abangphu bangphi jongsi Indira Gandhi aphan lamthe kachipidun asong lapen abangphu bangphi atum do pulote hem kangsam benglaplo. Laso amonit atum matha chelarsi 1978 aningkan BJP asong Atal Bihari Vajpayee amahang BJP asong amahang pathekdet pen khei lapen dhorom chipupepin pen non Narendra Modi kachari phongthom an Bharat asorkar charipon longlo pusi ningjepon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Hojai MLA Ramkrishna Ghosh, Karbi Anglong lapen Dima Hasao MP Amarsing Tisso, Diphu LA MLA Bidya Sing Engleng, EM Tilottama Hasnu, MAC Phipinga Rengma, EKADC BJP amaiphu Roland Killing, Board Chairman anparta ke-ongdung kethe keding lapen klembangphu klembangphi atum pen chetongdunsi mesen pen arni ki-ik katalon ajaimik dengpo. Party গোটেই ভাৰতবৰ্ষত দিনটো ব্লেক ডে হিচাপে পালন কৰি আছে। আৰু ব্লেক ডে হিচাপে সেইকাৰণে পালন কৰি আছে, কাৰণ বহুত সাংবাদিক বন্ধুসকলে সোধে যে কংগ্ৰেছে এই অপকৰ্মটো 50 বছৰ আগতে কৰিছিলে, আজি কিয় এইটো স্মৰণ কৰাই দিব লাগে বা আজি কিয় এইটো মনত পেলাই দিব লাগে। মই আপোনালোকক এটা কথা ক'ব খোজো, যেতিয়া কোনোবা এজন চাকৰি পায়, গভৰ্ণমেণ্টত কিবা এটা পায় এছাইনমেণ্ট, তেতিয়া পুলিচ ভেৰিফিকেশ্যন হয় নে নহয়? যদি পুলিচ ভেৰিফিকেশ্যন তেখেতৰ কিবা অপৰাধ প্ৰৱণ কিবা এটা থাকে, তেতিয়া তাৰ চাকৰিটো গুচি যায়, চাকৰিটো নাপায়। কংগ্ৰেছে ঠিক তেনেধৰণৰ এটা কাম কৰি থৈছে 50 বছৰ। আজি গণতন্ত্ৰ প্ৰেমীসকলৰ এই কথাটো চিন্তা কৰিব লাগিব যে নেহৰুৱে এটা সময়ত কৈছিলে যে "I will crush you." কাক কৈছিলে? অটল বিহাৰী বাজপেয়ী। তেতিয়া অটল বিহাৰী বাজপেয়ী জবাব দিছিলে, "I will crush your crushing mentality." আজি কংগ্ৰেছ ক'ত? ভাৰতবৰ্ষৰ ক'ত আছে? তেখেতসকলৰ না সংগঠন আছে, না দল আছে, কেইজনমান লিডাৰে আছে। তেখেতসকলৰ যিটো বডি লেংগুৱেজ, তেখেতসকলে যিটো বক্তব্য ৰাখে, সেই বক্তব্যৰ পৰা পুৰা দেখা পাওঁ আমি এই 1975ৰ যিটো তেখেতসকলৰ যিটো ইমাৰ্জেঞ্চি আছে, সেই ইমাৰ্জেঞ্চিৰ সময়ত তেখেতে যিটো প্ৰেক্টিকেলি কৰিছিলে, প্ৰায় বহুত লাখ লাখ সাংবাদিকক জেলত ভৰাইছিলে। সাংবাদিক আপোনালোকক জেলত ভৰাইছিলে, মনত ৰাখিব। বিশিষ্ট নাগৰিকসকলক জেলত ভৰাইছিলে। তাৰ ভিতৰত কিশোৰ কুমাৰো আছিলে। তেখেতৰ গান 1 বছৰ বন্ধ কৰি ৰাখি দিছে। ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ছ'চিয়েল এক্টিভিটিজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাজনৈতিক ক্ষেত্ৰৰ জগতৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো ক্ষেত্ৰত তেখেতে ক্ৰাছ, ক্ৰাছ, ক্ৰাছে কৰিছে। আৰু সেই ক্ৰাছ মেণ্টেলিটিটো ডিমলিছ কৰাৰ কাৰণেহে বিজেপিৰ জন্ম। আজি আমি ছাকচেছ হৈছোঁ। আজি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টত আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট আছে, প্ৰতিটা ৰাজ্যত, প্ৰায় প্ৰতিটা ৰাজ্যত আমাৰ চৰকাৰ হৈছে। আপোনালোকে দেখিছে, ৰাইজে আমাৰ লগত আছে। আজি ডেভেলপমেণ্টৰ পৰা আমাৰ সকলো ক্ষেত্ৰত আমি আগবাঢ়ি আছোঁ। কিয়? যিটো চাইনা 1948ত যিটো স্থিতিত আছিলে, 78 লৈকে আমি একেই আছিলোঁ। সেই চাইনা কিমান আগবাঢ়ি গুচি গ'ল। তেতিয়াতো কংগ্ৰেছ গভৰ্ণমেণ্টে আছিলে। কংগ্ৰেছে কিয় পৰা নাই? সেইকাৰণে আমি আপোনালোকক এটা কথাই ক'ব খোজো, আজিৰ যুৱ প্ৰজন্মই এইটো জানিব লাগে। যুৱ প্ৰজন্মই এইটো পাহৰি গ'লে কিন্তু নহ'ব যে কংগ্ৰেছৰ এই মাইণ্ডছেটৰ কাৰণে ভাৰতবৰ্ষ আমি উন্নতি কৰিব পৰা নাই। আজি আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আজি চিন্তা কৰক, চাইনাৰ, পাকিস্তানৰ নিচিনা কাণ্ট্ৰি কেনেকে মাত দিছে, কেনেকে ক্ৰাছ কৰিছে তেখেতসকলে। আজি আমেৰিকাৰ নিচিনা কাণ্ট্ৰিকো ক'ব পৰা হৈছো আমি যে আপুনি মাতিলে আমি যাম নেকি, তেখেতৰ কাণ্ট্ৰিত নাযায় আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী। এই যে মাইণ্ডছেটটো, আমি আজি স্বাভিমান এটা গঢ়ি তুলিছো, স্বাভিমানটো তেখেতসকলৰ মাজত নাছিলে। তেখেতসকলে সদায় যিকোনো ভাষা ভাষী জনগোষ্ঠী, ধৰ্মীয় জনগোষ্ঠীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ভাষিক জনগোষ্ঠীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সাংস্কৃতিক জগতৰ বিভিন্ন সম্প্ৰদায়ৰ ওপৰত অত্যাচাৰৰ পৰা কি কৰা নাই তেখেতে, সেইটোতো শেষ হৈছে। আজি নৰ্থ ইষ্টত তথা অসমৰ ক্ষেত্ৰত কি হৈছিলে আপোনালোকে ভালদৰে জানে। নৰ্থ ইষ্ট তথা অসমৰ ক্ষেত্ৰতো তেখেত বিভিন্ন উগ্ৰপন্থী গা কৰি উঠিছিলে, সেইটোতো আজিকালি নোহোৱা হৈছে। কিয় হৈছে? কাৰণ আমি ডেভেলপমেণ্টৰ মন্ত্ৰৰে বিশ্বাস কৰোঁ। আজি আমি ডেভেলপমেণ্টৰ দুইফালে কৰি আছো। NU Road, 9 Miles pen Neile, Umpanai, Birsingki, Rongjangphong kacheleng DAV Construction Company under SOPDG 32.6 kilometer, RIDF black topping 5 kilometer lapen CC block 5 kilometer atovar kaselam ponbom along KAAC EM D Uphing Maslai ahin pen inspection mate kelangdam asai kedengpon. Chinthong Amri lapen Duar Amla angkang arlo DAV Construction under SOPDG 5.5, 32.6 kilometer lapen RIDF black topping 5 kilometer lapen CC block 5 kilometer atovar kaselam ponbom along Amri, Chinthong lapen Duar Amla havar arat atum tovar kasemar pon kechokche kejongdunpo aputhak birta alongsi Vosik achiklo niphai 25 arni KAAC EM D Uphing Maslai alangli methang ama chethor plut pen inspection mate kelangdam asai dengponlo. Laso along Umpanai Road Division PWD Engineer Duar Dikaraja, Amri VDC Chairman Sarthe Lekthe, Amri BJP Mondol Amaiphu Anthony Kramsa atum setame dunlo. Laso along penang an adim along abangke kasemar pon kechokche thekpon alongsi KAAC EM D Uphing Maslai ahin pen contractor aphan puthot sai pacheklem pon thutoilo. Lapen Karwar haihui setame kaselam pon kechokche ajok hingno laplo. Lasi lahaihui setame puthot prapjin pen chesemar pon thunangpo pusi EM D Uphing Maslai ahin pen than tekanglo. Lapen lapu engineer setame contractor anatthu abe kedun pu pen ajok EM D Uphing Maslai ahin pen penang an than pare tekanglo. Lasi puthot chesemar pon thu pame nangpo pusi contractor lapen engineer banghini atum setame KAAC EM D Uphing Maslai aphan lamchak chipidunlo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Ghelani Atal Bihari Vajpayee Bhawan along ningkan 50 kepleng Black Day katalon pon. West Karbi Anglong Ghelani Atal Bihari Vajpayee Bhawan along Vosik achiklo niphai 25 arni West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atum pen ningkan 50 Black Day katalon dun. Jaimek along alohi aman apeng pen abarim MP Horen Sing Bey, Rodip Ronghang, West Karbi Anglong District BJP Maiphu, Mondol Maiphu kedo-an lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Bangso jaimek lake 2014 aningkan Narendra Modi Prime Minister kechocheng aningkan pensi India detpi along arni ke-ik arni pu talonbom vangbomlo. Bangso jaimek jasemet BJP atum pen katalon pon nangkok alamthe ke lapu henlo. India detpi along atok ano kedo arat atum tame kedamtang 1975 Vosik achiklo niphai 25 arni Indira Gandhi Prime Minister kechobom ahut detpi along kachesong arat atum ko-an lone kesung nang pu chini nangji pu ajoinesi talon ponlo. Lason thakthaksi Assam adet arlo tame a district tin along tame aningkanvang ta talondunbomsi pining lethot tame West Karbi Anglong District BJP a party atum ta talondunlo. Bangso arni ke-ik arni katalondun along Assam Pradesh Speaker Horen Sing Bey pen kedamtang asorkar atum kacharli kechokche ajok non aphi kepeklar ponji aphan bor-i ponpo. Laso aphi Narendra Modi Prime Minister anghoi nangni pen penang an paklar ponlo pu alamthe aputhak Mondol Committee atum aphan than pachinipo. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Ajaimek abangke lake Assam Pradesh ahin pen itum aphan direction dolo, lasi labangke itum Black Day pusi talon ponlo. Laso Black Day talon nangkok athe abangke 1975, 25 June pini arni an ningkan 50 plenglo. Si laso ningkan 50 le pleng setame halaso ahut detpi a Pradhan Mantri Indira Gandhi si chari ponbom. Halaso ahut alangli laso emergency halaso vansi det amuluk atum aphan kosonsi kachenek ma laso alam aputhak abangke anuttin ta chinine, lasi nelitum Bharatiya Janata Party atum abangke pini arni ta la 25 June abangke Black Day, athe labangke democracy aphan murder day puta nelitum abangke talon ponlo. Lasi laso alam aputhak abangke pini karjokorta atum aphan chehangsi laso district level pen ho grass level anta laso alam aputhak abangke chini nangji. Atheke halaso ahut abang government atum rat aphan kachenek koson ma, ko-an ma kachenek, mane itum alam pen abang chethan un-e an kachenek abang halaso ahut dolo. Sa pini arni 2014 aningkan detpi a Pradhan Mantri Narendra Modi charidet pen aphi dak abangke lahai kesung keboi avepin pen rat aphan kosonsi mane ingsamjin pen rengdok rengni pen kedo longji ma, lahai avarsai si alangli abangke klem ponlo. Lasi lahai halaso ahut kepho nang alam abangke pini arni ta rat atum chini nangji. Athema dak ke kaprek kaprek a party atum, Bharatiya Janata Party keklem kechokche pu latum kepaklang pen an do. Lasi pisi chokchedetlo, pu-an akimi keklem aphi anta pini latum keklem kechokche pu latum kepaklang abangke nelitum abangke kaita latum aphan condemn lo. Lasi lahai alam aputhak halaso ahut a government atum keklem kedam kechokche ajoine pini arni anta penan pelarji paklarji aphan abangke akesung doponbomlo. Setame non an abangke detpi a Pradhan Mantri non ningkan 11 kepleng Seva Sushasan Garib Kalyan laso a slogan pen dak rat atum aphan lahai kesung keboi pen pejok un akam abangke alangli klem ponlo. Lasi pini nelitum laso Black Day arni abangke nelitum district level, mondol level, morcha level karjokorta atum aphan chehanglo. Latum through pen ho grass level anta lahai alam aputhak rat along pele nangji. Itum keklem kechok ajoine halaso ahut monit atum akesung alam setame pini arni itum ahin pen chini ponnai pu alam abangsi nelitum abang dak chingvai pon. Dak abangke pini appointed speaker ahisap pen dak state pen nangketoidun do, itum abarim MP Horen Sing Bey akehai pini dak appointed speaker lo. Alangli abangsi dak pen abangke itum karjokorta atum aphan halaso ahut kepho, kesung kepho alam aputhak abangke rat aphan ba itum karjokorta atum aphan alangli pensi pachini ponlo. Labangke lake district level an chotpot, nelitum dak district committee asai hem along abangsi nelitum abangke laso ajaimek abangke biponlo, labangke district along abangke elongvet ansi doponpo. Lasi ladak sob karjokorta atum aphan hanglo, lasi latum a-through pen abangsi hala grass level an abangke laso alam abangke pele aphan abangke bor-i ponpo.